Гуманитарнай чинчийии институтугар билбэччэ үлэлээбитим уонна билигин икки алтан бэттэх университекка үлэлиибин. Бэйэм идэбинэн литературоведпын. Оттон ааҕыы туһунан этэр буоллахха, мин былааны кылгастык ааҕар Саха сирэ хамсааһын туһунан сырдатыахпын баҕарабын. Ити ааҕар кылаас диэн эттилэр дии. Билигин буоллаҕына республикаҕа дьиҥинэн бу хамсааһын баар. Ааҕар Саха сирэ диэн хамсааһын. Бу хамсааһын өссө тэриллибитэ ыраатта. Ол гынан баран үчүгэйдик үлэлии илик диэххэ эбитэ дуу. Бу ааҕар Саха сирэ хамсааһына билигин сөргүтэн үлэлиэххэ наада диэн этиилээхпин. Онуоха буоллаҕына республика үрдүнэн ситим тэриллиэн наада курдук хас биирдии улуустарга холобура ааҕар Чурапчы улууһа, ааҕар Амма улууһа, ааҕар Хаҥалас. Онтон бу истэринэн улуус иһинэн түөлбэлэринэн ааҕар Дириҥ нэһилиэгэ, ааҕар Чакыр нэһилиэгэ диэбит курдуктар. Аны хас биирдии түөлбэҕэ бэйэлэрэ суруйааччылардаахтар. Бу суруйааччылар айымньыларыттан саҕалаан, холобура, оскуолаҕа, нэһилиэккэ, тэрилтэлэринэн бу оннук улахан хамсааһын бары наада. Бу хоҕотох аҥардас саха тылын учуутала кыайбат үлэтэ. Сөп? Бу саха литературатын сайдыыта инники кэскилэ саха эрэ суруйааччытын уонна саха тылын литературатын эрэ кыһалҕата буолбатах. Бу бүттүүн норуот кыһалҕата.